Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai Hkristan ni a, Yesu Hkristu a, hkye la Madu Yesu a shangai chyinghkai wa Christmas ten hta, ngwipyaw Madu shangai wa hpe anhte hkap tau hkalum la ai myit masin gaw, tara maigan ni a hkap tau hkalum la ai myit masin hte shai ra nga ai. Ngwipyaw kabu gara ai Christmas ahkying ten hta, KBC muna online lamang hku nna manap hprim hpram mungga hpe madat hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng ngwipyaw nga myit ga. Dai hpawt anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta jawm n-gun la na matu, chyum mungga lahkawng hpe shawng hti na re. Esaia laika, daw kaba 9, daw kaji 5 hte 6. Kaning rai nme law, anhte a matu kasha shangai nna, anhte hpe shadang sha jaw mi ai. Shi a lahpa ntsa e up ai ahkang aya nga na rai nna, shi a amying hpe, Mauhpa wa, hpaji daw ai wa, daru magam garai wa, htani htana kawa, ngwipyaw Madu ngu nna shamying na mu ai. Shi a ahkang aya hte shi tawn da ai ngwipyaw lam gaw, law htam wa nna, htum ngu ai n nga na sai. Bai chyum ga langai mi gaw, Ga Shagawp laika, daw kaba 4, daw kaji 23 re. Myit masin gaw asak a npawt nhpang rai nga ai majaw, dai hpe tsam mari bau sin nga u. Ndai chyum mungga lahkawng hta mahta nna, dai hpawt anhte jawm n-gun la na matu lata da ai ga baw gaw, ngwipyaw Madu hpe hkap tau ai myit masin ngu ai ga baw rai nga ai. Dai ni anhte Christmas ahkying aten du ai shaloi, Madu Yesu Hkristu a shangai nhtoi rai nga hte maren, mungkan shinggyim masha ni yawng gaw, ngwipyaw kabu gara ai, myit simsa ai lam hpe hkam la lu nga ai. Karai Kasang hpe n chye ai, Yesu Hkristu hpe hkye la Madu hku hkap la lam n nga ai, tara maigan ni rai timung, dai ni Hkristan mungdan n rai tim, December shata du wa sa na re nga shaloi gaw, masha yawng a myit kraw lawang hta ngwipyaw ai, simsa ai myit masin hpe hkam sha lu nga ai. Rai timung, shinggyim masha a myit ngwi myit pyaw lam, ngwipyaw simsa ai lam gaw, Madu Yesu Hkristu ngwipyaw Madu jaw ya ai ngwipyaw simsa lam hte n bung nga ai. Tara maigan ni gaw, Christmas a ngwipyaw lam, kabu gara lam ngu ai shaloi gaw, kalang lang sut masa lam hku na, dai ni ndai Hkristan mungdan n rai timung, tsawm ai lam ni, tsawm jahtap ai lam ni, mahkawn ni, mawn sumli ai lam ni, Christmas hte seng ai arung rai ni, gun rai ni law law hpe dut lu na matu ndau shabra ai hku na, Christmas hpe hkap tau hkalum la ai myit mada lam gaw, shanhte a kabu gara lam ni gaw n bung nga ai. Rai timung, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai Hkristan ni a, Yesu Hkristu a, hkye la Madu Yesu a shangai chyinghkai wa Christmas ten hta, ngwipyaw Madu shangai wa hpe anhte hkap tau hkalum la ai myit masin gaw, tara maigan ni a hkap tau hkalum la ai myit masin hte shai ra nga ai. Dai majaw, dai ni Ga Shagawp laika hta hpa baw tsun ai ta nga yang, Ga Shagawp laika daw kaba 4, daw kaji 23 hta, myit masin gaw asak a npawt nhpang re ai majaw, dai hpe tsam mari bau sin ra ai. Myit masin ngu ai gaw, shinggyim masha a myit masin gaw grai sung ai hte, grai sawn la yak ai, sung dik ai shara kaw nga ai. Dai majaw, myit hpaji sara ni tsun ai gaw, masha a myit masin gaw, hka panglai kata kaw rawng ai hka ge bum hte bung ai. Myen ga hta gaw ye ge tau ngu i, ntsa kaw hka, ntsa kaw mu lu ai gaw kachyi mi sha re ai. Rai tim, hka kata kaw grau nna dam ai, grau nna kaba ai hka ge gaw, panglai hka kata kaw lup nga ai. Dai majaw, dai ni anhte shinggyim masha myit kraw sung la ai myit kraw lawang kata hta, shangai wa sai Ma Yesu, ngwipyaw Madu hpe hkap tau hkalum la ai myit masin hkyen lajang ai lam, ndai gaw grai ahkyak ai. Ngwipyaw Madu hpe hkap tau ai myit masin ngu ai shaloi, anhte a hkyen lajang ai lam, anhte a mawn sumli ai lam, ndai ni gaw grai ahkyak nga ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni, dinghta ga ntsa hta asak hkrung ai shaloi, tinang a dum nta hta manam du sa na re, sumtsan manam mi rai rai, hku hkau ai manam mi rai timung, nta kaw du na nga shaloi gaw, shawoi nga hku n tawn ai. Grai san seng ai, dun ye ye ai, mawn sumli ai, nampan ni hpe tsawm hkra mawn ai, dum nta hpe san seng tsawm shadam nna, manam hpe hkap tau kalum la ai. Dai hta grau ai dai ni Christmas ahkying ten hta shangai chyinghkai wa ai, ma Yesu ngwipyaw Madu hpe hkap tau kalum la na rai nga, anhte a myit kraw lawang, myit masin gaw grai rai nna, hkyen lajang ai lam, tsawm shahtap ai lam, masha a myit masin hta Yesu hpe hkap tau kalum la na, ndai gaw grai ahkyak nga ai hku re. Dai majaw, myihtoi Esaia gaw, Esaia laika daw kaba 9, daw kaji 5 hte 6 hta, Madu Yesu Hkristu shangai wa na hpe tau hkrau nna, myihtoi Esaia gaw myihtoi ga hku tsun da ai. Shangai wa na, ma Yesu gaw, Madu gaw, mauhpa wa re ai. Hpaji daw ai wa, daru magam garai wa, ngwipyaw Madu, htani htana kawa, ngwipyaw Madu re ai. Shi a ngwipyaw ai lam gaw galoi mung htum ngu ai n nga law htam wa ai. Dai majaw, shinggyim masha jaw ya ai ngwipyaw lam hte n bung ai, Karai Kasang kaw na anhte hpe jaw ya ai Christmas ahkying ten hta shangai chyinghkai wa ai ngwipyaw Madu hpe hkap tau kalum la na matu, dai ni nang ngai anhte a myit kraw lawang, myit masin hpe galoi mung hkyen lajang let, ngwipyaw ai Madu hpe hkap tau kalum la ni byin tai ra nga ai. Dai majaw, dai ni anhte myit masin hpe hkyen lajang ai, ngu ai shaloi gaw, anhte a mara hpe yin la ra ai. Tinang a shut hpyit ai mara, tinang rai dum ai, ngai ngu rai dum ai, tinang jaw dum ai, Karai Kasang hte n htan shai ai hku, mungga hte n htan shai ai hku, asak hkrung hkawm sa shut kau ai yubak mara ni hpe yin la ra ai. Lahkawng gaw, manang ni a ntsa hta tinang shut ai mara ni hpe hpyi nem ra ai. Manang ni a mara hpe mung anhte gaw raw dat seng yang kau ya ra ai. Christmas ten, ngwipyaw Madu du sa ten hta, manang ni a masha gale wa a mara hpe raw dat ya lam n nga gyit hkang da shaloi gaw, anhte a myit kraw lawang kata hta Madu Yesu ngwipyaw Madu hpe hkap tau kalum la ai shara jaw na matu grai yak nga ai. Masum hta gaw, tsawra myit hte karum ningtum ai lam, masha gale wa hpe karum ai lam, myit masin ndai ahkyak nga ai. Dai majaw, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu ngwipyaw Madu shangai chyinghkai wa Christmas ahkying ten hta, Karai Kasang a kashu kasha ni anhte hkum dingdek gaw, dai ni kaja nan myit kraw dum kata kaw nna, tinang a myit masin hpe hkyen lajang let, ngwipyaw Madu hpe shara jaw nna, ngwipyaw kabu gara myit simsa ai hte, kaning rai byin da masa, myit hkyi pu ba lam law law anhte hkrum na re, rai timung, ngwipyaw Madu, law htam ai ngwipyaw lam hpe shalaw jahtam ya lu ai, htani htana agrin nga ai ngwipyaw lam hpe jaw ya lu ai, ngwipyaw Madu shangai chyinghkai wa Christmas ahkying ten hta, anhte grau nna Madu Yesu Hkristu hpe hkap tau kalum la let, ngwipyaw ai asak hkrung lam hta matut na hkawm sa wa ga, ngu na Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw let hpungdim da ai hku re, grai chyeju kaba sai.